وعلى آله وصحبه. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق. Adalah tadi hal mengwapah Siratal mustaqim. Sallallahu alaihi ya mab'alul bihaulun kah. Kaamnya kada patuh teh hire. Wang pina nyaman nak. Bagus pulang nih bakal gina bedandan kada bagus juga hasilnya. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mana tadi? Mukadimah sudah, apa sudah adalah ya. Kemudian kita masuk alhamdulillah pada malam hari ini kita kembali berkumpul tempat yang mulia. Mudahan tadi ujar Habib tadi istiqomah sampai ke mati. Oh masya Allah ya kan. Ternyata ya lo. Kemudian salawat salam tak lupa pula kita aturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat kerabat tabi'in ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Qala al-imam Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumi fid darin. Semalam bahwa di antara murid daripada Al-Imam Al-Ghazali mengirim surat bahwa meminta nasihat-nasihat atau pepada-pepada atau catatan-catatan sedikit yang dapat dibawa digunakan seumur hidup dia murid dan semalam ya kalau. Dan semalam bahwa murid yang meminta ini adalah murid yang lama berkhidmat kepada Imam Ghazali dan banyak mempelajari ilmu, bahkan mendapat ilmu rahasia, ilmu yang jarang orang tahu. Kemudian yang pertama semalam bahwasanya min jumlati ma nasahabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu qauluhu alaihi salam alamatu iradillahi ta'ala 'anil 'abdi istighaluhu bima la ya'nihi wa inna imra'an dhahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu lajadirun an tatula 'alaihi hasaratuhu wa man jawazal arba'ina wa lam yaghlib khairuhu 'ala syarri falyatajahhaz ilan nar.
Yang pertama diberikan oleh Imam Al-Ghazali kepada murid sidin yang alim dia kita, bahwa yang pertama itu menilai diri pribadi. Untuk lawang dan nyaringan bunyi kendaraan. Menilai diri pribadi. Menilai diri pribadi. Disuruh melihat, memandang diri pribadi kita terlebih dahulu. Sehari kayak itu. Sehari kayak apa kita. Disuruh Imam Ghazali, murid sidin yang tadi alim besar tadi. Suruh sidin bahwa menilai diri, apakah Allah itu i'rad ataukah Allah itu iqbal. Apakah Allah itu berpaling daripada engkau, uji sidin, ataukah Allah itu berhadap. Dan ciri Allah berpaling di sidin semalam bahwa kita disibukkan kepada sesuatu yang tidak pantas. Imam Ghazali berbicara kepada murid sidin, berpesan bahwa murid sidin ini kan orang alim kita, berilmu banyak, lawas ngaji. Jadi apabila sudah ikam ampe di sidin ini, ikam melihat diri apabila banyak kepada yang tidak patut, maka itu ciri bahwa Allah berpaling daripada kita. Sidin kayak itu, kita disuruh itu dulu. Kemudian kita malam hari ini yang kedua pulang. Ayyuhal waladu, ujar Imam Ghazali, an-nasihatu sahlatun wal muskilu qawluha wal muskilu qabuluha li'annaha fi madaqi muttabi'il hawa murratun idil manahi mahbubatun fi qulubihim 'alal khusuti liman kana talibal ilmi ar-rasmi wa mustaghilan fi fadlin nafsi wa manhaqi bid dunya fa innahu yahsabu annal ilmal mujarrada lahu sayakunu najatuhu wa khulasuhu fihi wa annahu mustaghnin 'anil amal wa hadha i'tiqadul falasifah. Kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, Imam Ghazali, wahai anakku, ujas ini. Jadi perguruan kuitan kita, murid anak kita, kayak gitu lah. Dan ini Imam Ghazali yang kedua, sidin memberikan kepada murid sidin yang alim besar tadi. Ada tangan bulan suhon. Sebelah sini kah? Ini Imam Ghazali berkata kepada murid sidin pulang. Sebab sidin tahu nih bahwa murid sidin itu pacang menjadi orang besar, pacang menjadi orang nang benasihat, pacang menjadi orang nang dikamukaan, dimuliakan apa. Maka diantara ini yang kedua tadi. Yang kedua bahwa Imam Ghazali berpesan kesan murid sidin. Ujar sidin, nasihat itu mudah. An-nasihatu sahlatun. Nasihat itu mudah. Wal muskilu qabuluha. Dan yang sulit itu menerimanya. Menerima nasihat ini ngalih dia.
Nah, ini dipadahkan oleh Imam Ghazali kepada murid Sidin. Nasihat tuh nyaman Sidin. Nang ngalih itu menerimanya. Nang ngalih itu menerima. Li'annaha, karena bahwasanya nasihat itu bimadaki muttabi'il hawa murratun. Rasanya itu pahit bagi orang yang suka menuruti nafsunya. Nasihat tuh ngalih. Jadi dipadahi oleh Imam Ghazali nih. Murid nang kana pacang penasihat. Tapi kita nih kan ya tadi benasihat tuh mudah. Kadang-kadang orang kada berilmu gitu. Pak ianya lagi benasihat. Cuma menerimanya tadi disedil ngalih. Ketahui terlebih dahulu bahwa benasihat itu mudah, menerima nasihat itu ngalih. Terlebih disedil idil manahi mahbubatun fi qulubihim. Karena sesuatu yang dilarang mahbubatun fi qulubihim, disukai di hati mereka. Orang-orang yang suka menuruti hawa nafsu, yang dilarang itu diketujui di hati kita. Alal khusus jasidin, terkhusus lagi liman kana talibul ilmi rasmi, bagi orang-orang yang menuntut ilmu rasa. Apa aja kita lah, mencari nama, mencari ijazah, cari tita, nuntut ilmunya itu tujuan. Maka sudah hampir kan kesulitan kita ini nih ada mah ngalih cari-cari tadi. Cuma kada boleh kita bersangka nang kada bagus kesan orang. Ini kesan kita tadi, kesan kita bahwa menuntut ilmu memang karena tadi ulun jadi kan memang karena Allah tadi hendak mempelajari ilmu. Ini perlu pian catat ding lah, perlu dicatat nih. Nasihat berbeda dengan ilmu nang fardu ain tadi kayak gitu. Jadi kalau pang sudah pandai bernasihat, pandai sudah menuduhi, tapi kada belajar ilmu fardu ain, ini kada lepas lagi kewajiban. Kalau misalnya bisa ceramah sudah atau ngapa nih harat sudah menasihati orang nih, bisa sudah misalnya bisa ngini bisa gitu, tapi sementara ilmu fardu ain kadada belum lagi nih tuh kita belum lagi nih tuh. Misalnya kan ilmu nang fardu ain kita nih 3 ya, kalau kita tambahi sebuting. Yang pertama kan tauhidnya, yang kedua tasawufnya, akhlak, yang ketiga fikihnya, yang keempat kisah ilmu tajwid, kisah anak nih membaca Quran, baca Fatihah nih. Walaupun seseorang itu ahli dalam bernasihat, 3 pan ilmu tadi itu ini kada belajar, cuman bernasihat sekedar karena pengalaman hidup ini nang luas, atau imbah tuhuk sadi, imbah tuhuk sakit hati, imbah tuhuk di dalam kesesatan, habis itu dapat hidayah, imbah itu bernasihat bisa tuh. Lamun kada belajar ilmu
syariat nang wajib tadi itu belum lagi tak kan kayak itu. Jadi nasihat ini aja kita pembangkit, pemberi semangat itu, bukan ilmu fardu ain nasihat itu. Jadi ini kepada para hadirin atau pendengar, minta ampun ya betul. Nah, apabila pian pergi ke majelis-majelis ilmu nang isinya itu nasihat, bukan ilmu fardu ain, ada kemungkinan besar kewajiban menuntut ilmu belum lepas lagi, belum terlepas lagi kewajiban pian menuntut ilmu. Nah kayak itu. Makamunya di dalam talim kan lantak sudah bahwa yang paling abdal itu ilmu hal, ilmu yang penting benar kayak itu. Kada tahu ilmu baudu, ilmu sembahyang. Sementara ini mendengar ceramah memperbaiki hati, nah itu kada jalan lagi fardu ain, kada jalan tak lagi, belum lagi, kada tertunaikan lagi tak. Ilmu rukun sembahyang kada tahu belajar ilmu tentang sedekah, ini kada tertunaikan lagi fardu ain, belum lagi tak, kada tertunaikan lagi. Jadi apabila sekolahan umum nang kada ada di situ diselingi agama nang fardu ain itu belum tertunaikan lagi kewajiban orang tua, maka wajiblah orang tua mengajari di rumah. Bila kada suruh inya ke majelis, nang majelis itu membicarakan fardu ain, bilanya kada nih betuntutan kena, betuntutan ini tadi. Ini Imam Ghazali mengatakan bahwa lawan murid sidin, ingat di sidin lah ikam kaina, bahwa nasihatnya itu nyaman aja, nang menerima tuh nang ngalih, apalagi bernasihat lawan orang-orang nang tadi lawan orang-orang nang kakaya kita, kakaknya kita tadi nang ketujuh menuruti hawa nafsu. Maka rajin bilanya pina nasihat belain dikira bemamai ha. Ini nasihat nih pahit tadi, nasihat tuh pahit. Khususnya bagi orang nang menuntut ilmu kada karena Allah, karena ijazah tadi, titel, nama, pangkat, apa segala macam nih. Wa mustaghilan, dan sibuk fi fadlin nafsi, pada keutamaan diri, kelebihan diri. Wa manaqibid dunya, dan manakib dunia. Fa innahu yahsabu, bahwa inya mengira annal ilma mujarradan lahu, ilmu tuh cukup sudah jinya. Nah, ilmu tuh cukup sudah, dikiranya kayak gitu. Sayakunu najatuhu wa khulasuhu fihi, selamat sudah jinya bila berilmu, selamat sudah. Nah, wa khulasuhu fihi, nah lapas sudah jinya, lapas sudah, ya sudah berilmu, lapas sudah. Itu rancak benar kami dengan nang di muka ini dinasihati oleh guru tadi. Apalagi pina mulai benyala, mulai beheler kayak gitu. Jangan sibuk situ sini maisi ceramah teruslah aja guru. Kada tebingkuti lagi Quran. Jangan sibuk situ sini membacakan kesan orang terus. Ya sedih. Seorang kada tahan lagi. Ya. Maka dia nolanya asa hapus tadi pak. Payo. Ya Allah, makanya jaga rajin ya tampulo jadi penuntut ilmu, rancaki tadi kita berdoa ya nang guru-guru kita tadi, guru-guru kita ada nang sambil dijukung, sambil dicis, sambil dikanderaan kayak gitu. Apalagi dia ayah siang tadi, ada orang kalau
Ayah kita nih tadi ceramah sidin kemarin. Tamu di sidin kada tahu di waktu. Waktu nih kenapa orang kasasayangan lawan Amalia. Mulai lagi di pondok Amalia sampai jadi tuan guru Amalia tuh kada berpagetan kasasayangan. Lah tinggal Amalia ada kita kasas. Ya Allah, dan ini nih paguran kita tadi kasasayangan lawan Amalia. Kalau pang jadi kebanggaan, jadi penceramah, jadi pengajar kan sini. Kasasayangan lawan Amalia tadi. Jadi bila ada orang nang pina kada tapi parlu tuh asa anu halaluan. Kan memang kayak gitu kalau al ulama idza alimu amilu. Adalah mereka para ulama-ulama itu apabila mereka sudah tahu mereka amilu mengamalkan. Wa idza amilu syaghalu. Bila sudah beramal tuh sibuk aja beramal. Sibuk aja. Imbah sibuk beramal, wa idza syaghalu faqadu. Kada tapi terlihat sidin beramal. Ada kita kada tapi terlihat tuh. Itu kita tadi. Ada kita anak tadi nih hendak melihat paguran-paguran kita tadi. Jangan sampai sibuk tadi. Nih, manakib dunia. Jangan sibuk manakib dunia. Amun orang-orang nang tinggi-tinggi pangkat itu mahayal-hayal gin kada bagus bro. Ada kita mahayal masih bagus saja bagi kita. Jauh nang kita nang sibuk lawan nang kada berfaedah nih. Mereka nang orang-orang tinggi tadi. Pahit tadi bagi nafsu kita tadi, pahit bagi nafsu. Walam tusunnataman ahya zalama ila anistaqat qadama udurami warami. Apa lagi semuanya dek? Masyadda min syagamin. Nah kalau mudah-mudahan apa tak? Tatangis Imam Busairi tengah malam sidin. Kenapa kaganangan Nabi? Kada bagus benar pangakong ini. Zalim akong ini. Zalam tuh sidin. Jahat akong ini. Lawan siapa jawab? Dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yang beliau di tengah malam beribadah. Padahal jaminan surga di dalam genggaman. Sampai bangkak batis sidin. Parut bakabat apa segala. Taungot nih kan? Orang keingatan tadi, kekurangan jadi pian para pemuda-pemuda kita berata aneh bila kita mau terlihat tadi menjadi generasi penerus Nabi Muhammad, maka bergeraklah di jalan-jalan kebaikan. Maka bergeraklah apabila ada agenda-agenda yang menjunjung tinggi perintah Allah, sunnah Rasulullah. Bergerak. Kita ayo lo. Ini rancaknya nih. Itu kan. Di Yerusalem tuh amun kulir itu lantaran kada melihat orang benam. Lantaran dalam kamar coba amun melihat orang berjurut tulangan, melihat orang hibah berkumpulan. Kulir itu kalah, hilang. Tak bawa orang tanah, tak bawa orang. Nah itu tadi.
tabawa orang. Asa kada hendak dinasihati umpat jirah lawan orang. Asa kada hendak tadi. Ini nasihat tadi lah, ini nasihat wujuran ngalih dengan nasihat wujuran. Kita tadi. Jadi berusaha benar sekira catatan kita pulang, berusaha benar sekira nasihat itu lembut benar, selembut mungkin, sedamai mungkin nasihat itu, senyaman mungkin nasihat itu, seikhlas mungkin nasihat itu, ngitugin kena ngalih diterima. Apalagi nasihat nang berkancangan itu, kada nasihat berkelahian itu. Nang lembut aja tuh ya tuh sulit diterima, apalagi nang kancang. Baratnya tadi. Kecuali memang sudah manusia ini berlimpatan, iya nang jaulon hendak benar menyelamatkan, hendak direnjah trak serang, orang melihat ditarik orang ay begancang. Menyelamatkan tadi, hendak benar orang. Nih tadi. Orang sibuk lawan dunia, ngalih je Imam Ghazali menerima nasihat. Orang nang katujuh menuruti hawa nafsu, ngalih je sidin menerima nasihat. Nah, wa annahu mustaghnin 'anil amal, dan sedangkan ia merasa kada perlu ba'ama mustaghnin, asa kaya tadi, asa kada bahajat ba'ama. Salah aja sih deh. Akunya bagakan ini pangja. Jangan nang kayang itu aja khusus. Ada akan waktu luang tadi. Wahada i'tiqadu falasifah, ini i'tiqad orang-orang falasifah, bubuhan filsafat. Jangan aja sih deh. Filsafat itu kan ini bilangnya berbagi aja sudah dapat ujung anjingnya kayaknya. Nah, ujar Imam Ghazali, jangan nang kayak gitu. Maajar, ba'ama. Nah, kayak itu. Maajar, ba'ama. Benasihat, tapi ba'ama. Apalagi cuman bisa benasihat, kita kada kawaja ma'amalakan. Ya nang umpat di dalam kaul, mudahan barakat benasihat seorang dirubahkan oleh Allah jadi nang bagus. Umpat di kalam situ. Nyetugin sambil juga berusaha, jangan imbah dinto sudah. Sambil bila pina ngalih benar bangun subuh, usahakan bunyi alarm mulai jam 4 alarm sekali, jam 5 alarm taruh 10 menit alarm pulang, suruh kawan menggerak, suruh bercatok lunci, hendak mau usahakan tadi. Saya kira nang ada usahanya tadi. Ujar Imam Ghazali, subhanallahil azim. Tadi kir Imam Ghazali aja kita. La ya'lamu hadzal qadra, tidak mengetahui ini qadar, annahu hina hassala bil ilma, bahwa ketika ia menghasilkan ilmu, idza lam ya'mal bihi, apabila kada diamalkan inya tadi, takunu hujjatu alaihi akada, maka ilmu akan menjadi hujjah nang memberatkan gasan kita di masa mendatang atau di negeri akhirat. Ujar Allah, ikam dahulu belajarlah bahwa ba'uduk itu wajib,
kadada belajar ya Allah. Kamana ikam? Kan kok nyaman sudah kalau kamana ikam? Adalah biasa mendengarlah bahwa aku ini Tuhan ikam, aku Tuhan sekalian alam, adalah biasa sekali menyahut rancak kaya Allah. Nah gimana lo tak ya kan yang kelak ikam adalah belajar ilmu bahwa tiada Tuhan selain aku, kadada ya Allah. Ikam di mana begana? Dunia mana ikam begana? Orang di dalam hutan ya Allah begana. Suranganannya ada dalam manusia. Iya kah? Ada kanak yang tahu kita nih. Dan ketika seseorang tadi ikam ada belajar ilmu lah, inggih ulun santri ya Allah. Apalagi ulun tuan guru Allah bah. Ikam kenapa kada sembahyang? Ikam kenapa kada wudu? Sembahyang kada wudu, napa kada sembahyang? Anu ya Allah. Maka ikam tahu, nah asasain berat talon itu naranya hujatun alaihi, tadi memberatakan ala lidarar jelajah. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna asyaddan nasi adaban yaumal qiyamati alimun la yanfa'ahu Allahu bi'ilmihi. Sesungguhnya sepaling dahsyat adab bagi manusia pada hari kiamat itu ialah orang yang alim, yang kada Allah memberi manfaat kepadanya ilmu tadi untuk diamalkannya. Maka dengan dasar coba pian itu kita membaca kitab tentang tanda-tanda akhir zaman. Memang kita ini sudah orang kada tapi peduli lagi tentang ibadah-ibadah, kada tapi peduli orang, kada tapi peduli lagi nang ibadah pacang diterima kah kada tapi peduli, pokoknya bilanya begawi berduit sudah ya sudah. Maka itu bila sudah berpangkat berjabatan titel angkat tinggi, sudah manusia tunduk, sudah kayak apa caranya? Bayarkah? Jadi kayak apa aja tadi, ada tapi peduli lagi, ada tapi peduli lagi kayak gitu, ada tapi peduli lagi anak ini sekolahnya agamanya kayak ngapa, anu kadang apa, ada tapi peduli lagi pembilanya sudah inya pacang masa depan inyang ini kaina sudah 5 tahun 6 tahun tuh sukses, pacang begawi begaji pasti sudah selesai, kada jadi pikiran. Itu akhir zaman. Ini zaman kita nih. Makanya pian para santri bertahanlah kayak itu, bertahanlah. Karena dunia akhir zaman darasnya ini luar biasa, darasnya ini luar biasa deh. Diguncang bujur pondokan itu, diguncang bujur santri itu, diguncang bujur bang. Sekira nang kada ada potongan kayak santri, kada ada potongan nang kayak tuan guru, kada ada nang potongan kayak orang sekolah agama, kada ada nang ya tadi bang, diguncangnya terus nang kayak gitu. Maka dunia sudah mulai merata, nang kayak itu mulai merata, dianggap biasa apabila nang menggawi keburukan itu, menggawi maksiat itu adalah orang-orang yang sekolahan umum. Bilanya dari kalangan santri hanyar pina banyak pemandiran. Tuh dunia kita. Padahal ini ada nang kayak ini, ada nang kayak semuanya sama itu pada santri kah, sekolahan umum kah, apapun
ini sama selagi orang itu beragama Islam. Kita kadang-kadang kayak itu aja tadi. Kayak nang kada tapi peduli. Ini nih, yang dengan tahan tadi, buat taguhan bang, no. Pegang bujur-bujur, taguh bujur-bujur kan, tangguh. Maka sasain rame terus. Musim tuh sesarin rame aja kehidupan dunia. Dalail kada sasain rame. Kakak yang itu hiburan nih sasain banyak aja, mutalah kada sasain rame, sasain sakit kepala aja. Nah, sasain berat bahapal apa segalaan. Kaina sasain kulir beramal tuh bila kada datang melihat. Sasain berat membaca wirid, membaca ratib, membaca ngapa-ngapa kebaikan. Bila kada datang melihat sasain kulir, itu dunia akhir zaman. Dunia akhir zaman. Berataan tuh jangankan masalah kebaikan, masalah nang sia-sia aja ditampayakannya. Nah, mana masalah sia-sia ditampayakan pulang. Banyak macam-macam konten-konten nang tadi. Nang konten-konten itu kadang membawa orang yang melihat dan mendengarnya mengingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang mengantar ke situ tuh para sahabat bersama Nabi membawa risalah. Habis kayak gitu. Kita pokoknya bilanya membaca manakib Siti Khadijah, lamun orang-orang nang kada kaya berduit nang kayak kita tuh sulit memahami banyak. Sulit memahami. Coba amun orang sugih pian membaca manakib Siti Khadijah tuh inya kau memahami seberapa makam Siti Khadijah itu tinggi. Kenapa nang mengerti mengeluarkan duit gitu ngalih tuh orang sugih. Nah, kita nang susah-susah nih kayak gitu Pak. Kayak gitu. Nang ngalih tuh nah mengeluarkan kayak apa, ngalihnya mengeluarkan duit hasil usaha seorang, hasil jerih payah seorang tuh orang nang begawi behemat tuh kayak apa rasanya sampai habis harta dikeluarkan. Cakan nang sedikit nang 5 juta kayak kita nih, berapa persen kekayaan dari kota Makkah milik Sayyidah Khadijah habis tuh orang sugih aja nang mengerti kayak apa ngalihnya nang kayak gitu, mencapai hati seperti Sayyidatuna Khadijah. Kayak gitu tadi. Sampai meminang Nabi kita. Ngalih itu orang sugih. Itu orang sugih aja nang mengerti kayak apa memuliakan orang susah. Bahasa kita tadi. Nabi kita kan kayak itu. Aku aja Nabi kada ada punya apa-apa. Makanya Nabi senang benar kayak itu. Ini nah kayak itu dong. Jadi bilanya ada di kampung pian nang sidin itu sugih baikan lawan pian, jangan kada ingat, jangan kada menggenang lawan sidin. Jangan kada menggenang. Nah malam-malam ini mulai nih dengan pian sadar kada sadar, soalnya ulun mengalami sudah mulai jarang mendoakan kuitan. Sadar kada sadar nih bujuran, sudah mulai jarang mendoakan kuitan. Tapi amun masalah HP, masalah berjalan apa segalaan, kada pernah kita alpa. Kada pernah kekurangan. Ulun takutnya aja ulis. Mana ulisnya hilang? Ini aja, sebelum situ takutnya aja ulis. Anyar sejam habis kuota abut dah. Ulun seorang. Tapi ketika mendoakan kuitan kada pernah rasa kekurangan. Sehari 2 hari kada terdoakan kuitan kada ada asa kekurangan, kada ada aya abut, kada ada masuk ilmu, kada ada masuk nasihat, kada pernah abut kita, kada pernah abut. Itu kita tadi ada padanya, mudahan tadi ya kalau mudahan.
Sasain panas kalau aja agama Nabi di akhir zaman ini dikacak. Sasain panas saja, sain panas nih. Warwiya anna Junaid, diriwayatkan bahwa Imam Junaid, ingat kisah Imam Junaid, murid berdataan, ayo kita nyeberang. Guru, kadada jukung kita, kadada perahu, ngapa susahnya desiden? Sambet ha, ya Junaid, mau ucap ya Junaid, menyoberang berjalan di atas banyu. Takajut murid saikong iwak baka cambuak, ya Allah, harap tinggalam. Maka kada bisa bakunyong abut halolong. Murid nang lain hendak menolong kada wani kalau pinampat cabu. Guru ni murid pian, guru. Paling siden ditarik bawa ke sebarang. Kenapa ikam? Maka ujarku, ya Junaid, kenapa ya Allah? Malah. Jadi siden. Jadi murid tadi, guru, kenapa jadi kayak itu? Pian jadi Allah kah? Kita banyak sudah riwayat nang bahari ini toh kada tak ulang-ulangi lagi. Ulun mah aku ya, kitab banyak di rumah, ada tak beda buka. Begini aja baca sopan. Kitab banyak di muka, ada tak beda buka. Banyak aja kitab di rumah, ada tak beda buka ya. Cuma pasan tadi yang lawan pian banyak kitab je guru sekali sebulan barang paling benar tadi, sekali sebulan barang hadapi kitab, hadiahi pengarang-pengarangnya. Jadi hadapi lemari, hadiahi pengarang Jalalain dan seluruh nama-nama wali-wali, ulama-ulama, orang-orang saleh yang ada di dalam kitab Jalalain. Al-Fatihah. Karena sebuting pulang. Karena sebelah pulang kitab Bukhari kayak gitu pulang. Al-Fatihah gasan pengarang Imam Bukhari beserta seluruh nama-nama yang ada di dalam kitab Bukhari kayak itu pulang. Bila nyasa kebanyakan jadi akan satu. Ini kita nih. Imam Junaid tadi, ujar Imam Junaid, ya Allah, sekaya apapun hamba itu naik kemuliaannya, kada akan mencapai menjadi Tuhan. Dan Allah, kayak apapun perbuatannya, kada akan berturut sampai menjadi hamba. Allah tetap Allah, hamba tetap hamba. Jadi kenapa guru jadi kayak gitu? Ujar Imam Junaid Al-Baghdadi, engkau hanya mampu melapaskan lapas Allah, sementara engkau kada ma'rifat kepada Allah. Bisa ai mau ucap, tapi kada ma'rifat. Mungkin ma'rifat tapi kada sampai jauhnya lagi. Kada sampai jauh ya. Coba bubuhan pian nang katujuh bagi cinta. Asa begabah, asa betatai lawan inya. Gaguling di pagut, asa inya. Apalagi di destari gegulingnya jingi guling di kamar padahal saurangan. Tadi Pak, mendengar suaranya aja asa ulat bulu. Orang-orang aulia Allah dengan Allah lebih lagi dari nangka yang itu, lebih lagi. Maka orang-orang yang ma'rifatnya tinggi sampai idauqiyah lawan Allah, sangat ilok Allah itu bagi mereka, ada kekurangannya. Itu tadi. Jadi orang kada ada lapah, kada ada dulak tadi dengan Allah.
suhudnya kada bepagatan kayak apakah itu lah kayak gitu. Minta aja kalau mudahan dengan berkat Imam Ghazali nih kita malam ini nih, mudahan kita kada dimatiakan kecuali merasai yang dirasakan oleh Imam Ghazali tadi, berupa ma'rifah, syuhud, karam, ibadah, ikhlas tadi ya kalau dan diberi tadi kita Imam Junaid al-Baghdadi tadi anak yang itu qaddasallahu sirrahu ngitakan tadi semalam bahwa mendoakan paguruan itu penting benar ding, mendoakan paguruan penting. Jangan dikira ding lah kami kada berdosa, kami banyak dosa, kami banyak dosa, banyak kekurangan. Doakan tadi. Jangan dikira guru-guru kada ada hajat lagi, wah kami banyak hajat, apalagi nang kayak ulun banyak aja. Maka jadi hendak ampat amun kahagri tahan ha ya kalau mam tadi panding nong kahagri tahan aja ampat kobinnya kan itu kada termasuk nasihat nang mudah kan kada masuk masak cuma itu tingkatannya tak ke atas lagi daripada PHP di bebinnya, tak ke atas lagi. Ya Allah, ini malam ini banyak kita nih tamu-tamu dari dunia luar. Nyomong nani, temu tak lah, jam, ada kesan kita tang ada. Ru'ya fil manam sidin dilihat orang di dalam mimpi ba'da mautihi setelah sidin meninggal. Faqila lahu maka ditanya kepada sidin, mal khabaru ya Abul Qasim, kayak apa kabar pian mahai Abul Qasim? Qala sidin menjawab, tahat tilkal ibarah ya Allah wa faniyatil kal isyarah wa ma nafa'ana illa ruqayatun raqa'naha fi jawfil laili. Ujar Imam Junaid al-Baghdadi, dilihat orang sidin di dalam mimpi imbas sidin meninggal dunia. Maka orang nang bermimpi tadi bertakon, kayak apa kabar pian? Ujar sidin, taulaikam tahatil kal ibarah. Ibarat nang dahulu kuulah di sidin tanah. Dada artinya itu. Wa faniyatil kal isyarah. Isyarat nang waktu hidup terdahulu tak. Dada artinya juga. Habis Jasidin berkata, wa ma nafa'ana dan tidaklah berguna kepada kami kecuali ruqayatun beberapa rakaat. Raka'naha yang kami kerjakan fi jawfil laili di tengah malam. Ulama besar, orang alim, orang saleh. Jadi apa-apa ibarat sini, isyarat dadahan di sini dada artinya orang tenang ada diandalkan aja kita, apalagi kita napa nanti. Ya Allah, di hadapan Allah nih napa nang kita andalkan, masa mah andalkan penguliran kita di hadapan Allah. Di hadapan Nabi Muhammad ngapain kita andalkan? Aku keren ya Rasulullah. Ulun terkenal ya Rasul. Itu kah di hadapan Rasulullah nang kawa diandalkan.
Ini kita muhasabatun nafsi dengan masing-masing nih kita ini di hadapan Nabi tenang napa kita kena napa kita di hadapan Nabi barangnya tadi baratan surangan kayak tenang dikena ganang Nabi. Nah sadang sudah begitu kan. Orang-orang saleh mereka ketujuh benar mengingat Rasulullah, ketujuh benar mendekatkan diri kepada Allah. Jasidin ja Imam Junaid dada artinya kecuali ada beberapa rakaat yang kami kerjakan waktu tengah malam. Jadi amun bangun tengah malam dengan pokoknya semakin tidak ada orang yang melihat, semakin tertutup ibadah itu. Pian kerjakan itu semata-mata karena Allah, hendak berparak kepada Allah. Allah ketika itu kada akan menolak ibadah ya. Imbahnya pang hati-hati si syaitan ning alih pang bilang aku aja sekali biasa melihat kamu kalanggan. Wah, kamu nih jangan kayak gitu loh. Nah, aku beribadah malam tengah malam ke bedang pada tahu. Nah, tapan nasi, tapan nasi. Kamu kada tahu benam, tahu lah. Kamu nang di masjid pengumuman hadiah dari si Fulan, dari dia si Fulan itu aku tahu lah kamu. Kamu benam, kada tahu aku bepada lah. Ya tadi kan hati-hati tadi kan. Maka ketujuh benar syaitan nang kayak gitu ya. Kenapa orang hendak bakawan di neraka inya tahu kayak apa rasanya neraka, inya tahu kayak apa siksaan neraka. Tehimat inya 24 jam seumur hidup manusia non-stop kada bedulakan inya menggoda kita, kada bedulakan cuma nang maulah inya nang asa tapakalah benar itu ujar Allah, apabila hamba datang kepadaku beristighfar menyesali dosa-dosanya berjanji inya kada hendak maulangi maka berapapun dosanya aku hapusakan. Ya apa ya berapapun dosanya seluas apapun ku ampuni ya Allah, tapi syarat dosanya kada bersangkutan lawan manusia. Bila bersangkutan lawan manusia minta halal minta ridha minta bulikakan ampun orang bulikakan tadi. Kalau tadi ngalih karena membulikakan maka nang dijumput biha buhan asrama binian kuting nah hendak mantarakan dia hikat orang abut situ kamari betimbang ama seorang hendak mantarakan gitu ada. Jadi amun ada terjumput antarakan mulai dimini buat dalam kado sekalinya wah ini aja sidin sudah beanakan wah ini ada tahu mas sakit lakinya dapat hadiah gitu. Kalau tadi kan bahkan sebagian salafun salih berkata ini terakhir lah, sebagian salafun salih berkata seandainya seorang hamba itu mengetahui apabila inya mati sejauh manapun orang yang pernah inya zalimi inya akan mendatanginya aja. Kesan ngapa hendak minta halal minta ridha benar. Biasanya kawan sampai ke Jakarta biasa dahulu sekalinya menamparinya hendak minta ridha itu tenah karena tahu seorang pacang mati apabila itu ditunti ke situ walau jauh ulama itu walau dalam keadaan merangkak saking hendaknya minta ridha tadi kangangalihan di akhirat itu kangangalihan dia ngading itu tadi pesan daripada Imam Ghazali. Ingat jasirin bahwa nasihat itu ngalih benar jadi kita dengarlah usahalah kayak itu. Sekira kita ini mudah aja menerima nasihat tadi, mudah aja menerima nasihat. Tapi jangan sebaliknya,
Kita mudah menasihati, tetapi ngalih kita dinasihati. Kita mudah tadi, kita harus bisa mudah tadi menerima tilaian orang lain. Kita dinilai orang lain, itu belajar mudah menerima itu. Tapi sebaliknya, jangan mudah menilai buruk orang lain. Oke, jangan mudah kita. Kalau kita bagus orang, pada kita. Kalau kita bagus orang. Nah kemudian kainan yang ketiga, ayyuhal walad la takun minal a'mal muflisan tadi. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharaini amin. Kita menyambung membaca masalah sejarah Nabi kita, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yang sebelumnya dahulu kita baca. Nah, yang terakhir kali pas sebelum bulan puasaan. Nah, ini kita mulai pulang masalah sejarah Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mudah-mudahan berkat kita membaca sejarah, berkat kita tahu perjalanan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, mudah-mudahan kita termasuk dicintai oleh baginda Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam, dan mudah-mudahan kita bertambah cinta kepada beliau, bertambah mengikuti jejak langkah beliau, dan mudah-mudahan kita di dalam surga dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala beserta beliau, amin ya rabbal alamin. Yang berkitab halaman 14. Nah, itu situ baris yang ke-6 di bawah, mulai bawah ke atas baris yang ke-6, situ mulai Hasanus Sauti. Nah, disitu menyambung. Mungkin ini dahulu pembahasannya di pertengahan. Nah, pertengahan masalah sifat-sifat Nabi kita, masalah khalqiyah, masalah keistimewaan bentuk tubuh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Hasanus Sauti, salah satunya beliau mempunyai suara yang bagus. Bagus suara sidin. Siapa yang mendengar terpesona, mendengar suara sidin. Jangankan mendengar suara sidin leh, mendengar suara bebinian aja gin, ya aja paham. Siapa gitu aja, kayak apa wajahnya, melihat nih, mendengar nih di apa, di mic ada melihat bunyi halo, suaranya bagus. Nah, sekali di dalam langgar bebudah sekalinya ini ya Allah. Ini saya bebinian itu ada ketahuan anu nih apa bunyi tuh atau ada ketahuan saya bebinian nih sekalinya ini. Nah, daripada saking bagusnya apalagi suara Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. India, nah, kan lagu India tuh suaranya halus benar. Coba ada yang lagu apa tuh nangannya itu sekalinya ini yang menyanyikan lagu apa tuh? Ada tuh orangnya suaranya halus. Sahalohat daini. Nah, sahalohat daini ini halus pipi beliau. Nah, kan lembut lah. Nah, beliau mempunyai suara yang bagus, mempunyai pipi yang halus. Nah, halus nih. Daliul fami aywasi'uhu
Nah, bibir beliau atau mulut beliau itu lebar. Lebar nih. Arti lebar itu bahasa kitanya tuh bagus lah, manis, lamis, sebutannya lamis. Lamis nih. Sawaun albatnu wasadru. Nah, bisa baca albat ini bisa, albatnu bisa. Sama, nah sama rata parut beliau dengan dada beliau, artinya kan bahasa kita tuh steril lah. Nah, itu amun wehine semakin lama semakin ganal parutnya. Sidin kada awak sidin tuh sadang ideal parut kan bagus nih. As'arul mangkibaini ay kasih rusak rihima, yakni banyak bulu keduanya nih, bulu pundak beliau ini kan mangkibaini pundak. Nah, coba berbulu. Nah, pundak sidin kan ada, nah, kan bukan Arab tuh awak-awaknya tuh ada sedikit kayak berbulu tuh. Nah, coba mun biasa ke Makkah tuh lihat awak Arab tuh. Nah, itu banyak yang berbulu, makanya bejabis sekalinya apa keistimewaan nih awak yang berbulu itu tahan, daya tahan tubuhnya tuh lebih kuat ketimbang kita. Nah, di sana kan musim panas benar, musim dingin benar. Jadi daya tahan tubuh tuh kuat apabila bulu tabal, kuat daya tahan tubuh. Wajika ini, nah dan lengan beliau artinya berbulu juga. Nah, tangan sidin. Nah, kita kan sing buluan nih, siapa yang berbulu sini? Nah, ngededen nah beda. Wa alis sadri, dan bagian atas dada beliau. Nah, itu kan ada jabulunya. Coba siapa yang bulu dada? Lupa apa? Nah, buat bahasa bubuhan bebinian tuh nang bubul dadang itu bahasanya tuh Pak jantan ya. Wah. Tawilul sandaini, nah panjang dua lengan bawahnya. Nah, artinya kan lengan ini, nah di sini kan panjang saja. Luasan tangan tuh panjang. Luasan tangan sidin tuh panjang nih. Nah, Wagahbul hati ay wasiul kafi. Nah, luas telapak tangan sidin tanah sini, nah, luas. Artinya kan teganal lah, nah, ganal. Luas. Askalul aynaini ay tawilu syakihima. Nah, artinya panjang garis mata sidin. Artinya kan bulat, mata yang bulat apa biru pajam tuh kan panjang garisnya, menandakan mata tuh bulat, garis mata tuh panjang. Itu kan sekitarnya belahan keduanya, artinya kan garisnya sakihima itu kan aslinya belahan keduanya, belahan mata nih, itu menunjukkan panjang, berarti mata sidin tuh bulat. Nah, bulat. Coba mata bebuhan Arab tuh, nah mata bebuhan Arab. Nah, coba di HP itu kan bulat matanya. Muhanya bulat, matanya bulat, hidungnya mancung. Nah, bibirnya pulang lamis. Jangan dibayangkan lah. Nah, jangan dibayangkan. Manhusul akibaini ay qalilul lahmil akibi, yakni jasidin sedikit daging tumit beliau. Nah, kan kita banyak daging tumit, daging sidin kada banyak. Nah, itu apabila dalam penelitian itu menunjukkan kuat vigilan. Nah, kita ada seberapa dagingnya banyak sidin, no, artinya menunjukkan itu vigilan sidin itu cepat. Nah, ya. Baina katifaihi khatamun nubuwati. Nah, di antara berikat sidin itu ada stempel khatamun nubuwah. Nah, sambil bayangkan lah, nah, kayak apa nih bentuk tubuh beliau, kan ada stempel khatamun nubuwah. Kasiril hajalati, seperti
kancing tirai atau tirai kamar. Nah itu kan ada sedikit tirai kamar itu apa? Tirai kamar kan ada bergaris dan nah tirai kamar artinya kan di belakang. Wakabaidil hamamati seumpama telur apa hamamahnya pak burung merpati. Nah seumpama telur burung merpati. Nah itu kan ada di belakang sidin di antara dua belikat situ ada halus seumpama telur merpati itu bermuncul sedikit ada tulisannya khatamun nubuwah. Nah di belakang sidin khatamun nubuwah itu kayak jenis kayak daging berlebihan sedikit. Nah, harus panjang genalnya kayak telur merpati bertulisan pulang khatamun nubuwah. Nah itu kan wakana ida masa ka'an nama tutwa alahu al-ardu, dan adalah apabila beliau berjalan seakan-akan dilipat. Nah untuk beliau itu bumi artinya capat nih berjalan nih dilipat nih. Wajib duna filiha iki wajib duna filiha kihi. Nah itu paling dan menyusul bersungguh-sungguh nih atau menyusul para sahabat di dalam menemui beliau artinya bersungguh-sungguh sidin capat berjalan. Jadi buhan sahabat ini kada kawa lambat berjalan capat dia harus bersungguh-sungguh menyusul beliau menemui beliau. Nah amun berjalannya lambat otomatis tertinggal. Wahwa khairu muktasirin walhal Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak memperhatikan. Nah, sidin kada memikirkan tertinggal kah di belakang terus berjalan tadi ada juga itih ke sini itih ke situ. Amun kita apalagi nang besulisihan awalnya pinata bungas lalu paling muha melihat nih siapa juga itu jadi. Wakana yasdulu ra'sahu, dan beliau sering menyurui. Nah karena itu apabila habarnya ilmu dari itu menunjukkan makna sering rancak nih menyurui rambut beliau semma farakahu, kemudian beliau memisahkannya membalahnya. Nah membalahnya wakana yurat jiluhu, dan sama aja ini itu kan memisahnya dan membalahnya ulang artinya kan di menyurui nih kan membelah dua. Nah artinya kan membelah dua rambut sidin. Nah artinya amun kita jembulnya macam-macam leh, ada yang dihiga ada yang begundai. Nah di sini kan belah dua dan rambut sidin. Semalam kan sejarah terdahulu sudah rambut sidin ada yang bergecak sampai ke telinga, ada riwayat nih, ada juga sampai parak bahu ada. Nah, ada juga tak tutup telinga ada kan nih sejarah nih rambut sidin ngaran bisa panjang kayak kita juga menderitakan gak ada sing guntingan panjang juga kayak kawan kita namanya yang panjang nih panjang kena bisa kan handap pulang begunting ya itu kan sejarahnya. Nah artinya kan menuruti sunnah Nabi jadi kalah sunnah Nabi bagus ya. Dari segi rambutnya tapi jangan tertinggal juga akhlak beliau. Nah itu kalau akhlak beliau sunnah Nabi kan panjang rambut sidin panjang pernah panjang rambut sidin. Jadi masalah rambut ya tapi ya misalnya kan kita hidup di pondokan peraturan harus handap. Nah itu harus turuti di aturan di pondokan. Nah, misalnya kan harus rambut handap. Nah itu turuti pondokan. Wa yusarrihu lihyataihi yusarrihu lihyatahu. Nah dan beliau menyurui janggut beliau. Nah janggut disurui juga namanya berjanggut lah, apa dibujanggut apa yang disurui ya. Tapi dahulu waktu di Mahat Ali itu kan musalsalan nih janggut. Nah itu kan ada ijazahnya musalsal janggut. Jadi pas waktu membaca itu jadi kan di hadisnya itu
waktu membacanya itu Nabi menguti janggut, jadi sahabat menguti janggut juga. Nah, menguti janggut pas sampai ke musal-sal situ, kan kami di sana dibaca anunya nih, musal-salnya nih dibaca. Pas sampai ke situ almarhum nih Allah yarham Muhammad Hatim disidin, ngapa sih aku kurang dijepai di janggutnya. Nah, sini kada dijanggut. Jadi kena musal-sal janggutnya ada musal-sal janggut, musal-sal senyum, musal-sal menangis, ada macam-macam. Banyak lah musal-sal lah. Ijazah nih, ijazah. Macam-macam musal-salnya. Wa yaktahilu bil ismit kullalailatin fi kulli ainin salasu atufin indan naum, dan beliau bercalak mata dengan calak mata ismit. Nah, ismit itu kan nambah gitu, nang calak mata nang bubuk. Nah, nang bubuk setiap malam pada setiap mata beliau itu 3 gurisan, 3 kali saya set, nah 2 3. Nah, itu kan mereka dulu 1 2 3. Nah, sebelah pulang. Nah, 1 2 3. Nah, sunnah kan bercelak mata, sunnah. Gesan menajamkan penglihatan. Nah, menajamkan penglihatan, celak mata nih. Wa kana ahabbus syami ilahi al-qamisa wal bayada wal hibarata, dan adalah pakaian yang dicintai beliau, pakaian nih yang disenangi beliau ialah kamis, gamis, bahasa kita gamis, gamis, dan pakaian yang putih, dan pakaian hibrah ini wahya darbun minal burut fihi hamratun, nah yaitu satu macam daripada burut ini apa ya? Nama kain lah mungkin. Nah pada kain burut itu ada berwarna kemerah-merahan, garis merah lah. Nah, garis merah itu kan ketujuh sedin pakaian dan macam-macam lah. Wa kana qummu qamis Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila rashi, adalah lengan baju gamis beliau itu sampai pegelangan. Nah, ada kita diempat leh. Nah, kayak ini nah sedikit. Nah, tangan bubuh nawajan sedikit nah kayak ini. Nah, ada kita diempat. Nah, sampai pegelangan kayak ini. Yang kelihatan sini. Nah, kayak ini. Ada yang bubuhan ulama-ulama atau makai yang kayak ini ada. Tuh, ada kita panjang-panjang. Wala bisa fi waqtin hillata humra, beliau memakai pada satu waktu nih, kadang-kadang nih satu waktu apa hillata humra itu baju yang bagus yang warna merah. Nah, terkadang wa izaran, bisa juga beliau memakai tapeh. Nah, kita kan betapeh nih, bisa waridaan atau selindang. Nah, itu kan selindang. Jadi sunnah nih padanya pang buhan tuan guru aja yang berselindang. Kita gini hendak, nah jangan tahu-tahu selindang nih hari Jumat, gamis putih, selindang pulang beimamah. Nah, bebulang nih hanya betukup sini. Nah, itu sunnah sebenarnya, sunnah. Nah, duduk di mimbar ya lah. Seorang khutbah naik capang ada pai kesempatan lawas sudah jangan disuruh-suruh. Wafi waktin sauba ini akfara ini, dan pada satu waktu beliau bisa juga memakai 2 pakaian. Situ warnanya akfara ini itu putih debu lah, bahasa itu abu-abu, 2 pakaian yang berwarna abu-abu. Nah, bisa juga abu-abu tenah. Wafi waktin pada satu waktu jadi beliau bisa memakai apa? Jabbata di katal ini itu jabbata jadi beca. Itu tanaisu di katal ini. Nah, beliau satu waktu bisa memakai apa?
berlengan sempit, artinya kan bajunya tuh sempit. Nah kayak kita ini kan sempit, nah sempit dua lengannya, nah, sempit. Nah sini kan, nah di sini nah buhan Arab tuh bisa lo luas tuh, nah luas, nah semakin luasnya semakin luas jadi ilmunya, semakin luas. Nah ujar buhannya, tapi ilmu kan di pakaian diupang itu sunnah lah. Wafi waktin kubban, nah pada satu waktu beliau bisa memakai pakaian kubang ini baju bebalah di belakang. Kubang ini baju kubah juga bebalah di belakang sini, tapi betali, nah betali sini kubat, nah, kayak baju apa yuk binian kah nang bebalah di belakang sini nang pak besliting, nah cuma kan betali, nah itu kan bisa. Fi waktin, pada satu waktu jadi beliau bisa memakai imamah sauda, nah pakai imamah yang warna hitam, nah warna hitam itu ada salah-salahnya imamah warna hitam. Dahulu kami berjasah lawan Guru Muas, nah beliau Guru Muas tuh sekalinya Sidin menjulung musalsalnya itu Nabi sebenarnya memakai warna hitam. Nah ada musalsalnya sanatnya, usalnya ke atas, usalnya warna hitam musalsalnya. Wa alkha tarafiha baina katifaihi, dan menjulur ujung imamah nih di antara dua belikat sidin di belakang. Nah dua belikat berjulur nih, nah makanya bisa misalnya hendak berimamah, misalnya kan ada berjulur, nah itu kan ada hadisnya juga. Nah, misalnya kada ya ada juga. Nah jangan dipermasalahkan lah, jangan dipermasalahkan. Wa fi waktin mirtaan aswada nih, dan satu waktu ya beliau bisa memakai busana yang warna hitam, min syarin, daripada bulu. Nah bisa nanti berbulu mungkin musim dingin, nah jadi kan baju nang tabal ibet bahasa kita tuh sejenis sedikit lah, nah tadi berbulu, nah berbulu kisaan, nah kisah namanya kisah. Wala bisal khatama wal khuffa wan na'la, beliau juga memakai cincin dan memakai khuf dan memakai sandal. Nah kan sunnah nih, cuman kita di sini kada bisa pakai khuf. Nah padahal boleh juga sebenarnya seandainya ada hendak mengamalkan sunnah Nabi nih. Khuf itu sejenis sepatu tapi kulit nang kada resap banyu ke dalam. Nah artinya banyu ke dalam kada resap, sejenis anggaplah ibarat kita ini apa sepatu boot. Nah sepatu boot itu kan kada resap ke dalam, cuman tikas ke atas pada buku lali sedikit. Khuf itu khuf kulit itu kan kulitnya musim dingin, zaman musim dingin kan itu di Arab itu pakai khuf. Nah itu kan ada tata caranya berudu pakai khuf. Nah itu bagi orang mukim itu sayanan sama laman boleh menyapu, bagi orang musafir 3 hari, cuman ada tata caranya pakai khuf. Teruslah kuwatuhu al-badaniyatu, nah kuatnya dari nisbah badan Nabi. Nah artinya kan nisbah daya tahan tubuh Nabi ini beliau kuat, tubuh sidin kuat. Kana sallallahu alaihi wasallam tamal quwwati fi a'daihi, nah, adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu yang sempurna kekuatannya. Tamma itu simpail, nah timbangan dari tamma yatimmu, tamman bahwa tamun, nah itu kan itu kuat anggota tubuh sidin. Nah kama annahu tamul quwati fi huquqillahi bimtisali awamirihi wajtina binawahihi, sebagaimana bahwasanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu sempurna kekuatannya di dalam menjunjung hak-haknya kepada Allah nih, hak-hak nih, di dalam menjunjung hak-haknya kepada Allah dengan menjunjung tinggi perintahnya dan menjauhi sejauh-jauhnya larangannya. Nah, Nabi kita tuh takwanya luar biasa, orang yang paling takwa.
beliau. Waqad ja'atil akhbaru ad-dalu ala quwwatihi al-badaniyati. Sungguh telah datang akhbar, ini hadis, yang menunjukkan atas kuatnya badan beliau. Ada hadis nih. Faqad dzakaru anna Rukanata ibna Abdi Yazid ibni Hashim ibnil Muttalib ibni Abdi Manaf Asad Quraisyin, bahwasanya diriwayatkan hadis nih bahwasanya Rukanah. Nah, ada satu nama yang bernama Rukanah bin Abdi Yazid bin Hashim bin Muttalib bin Abdi Manaf Asad Quraisyin. Nah, orang nang paling jagau di antara orang Quraisy. Asad itu kabar daripada anak. Berarti ini kada orang jolo Nabi nih. Nah, keturunannya di atas nih. Kada orang nih. Nah, siapa dua kali lah. Yalah. Nah, kada orang lah. Nah, ini kan orang nang paling jagau tapi memusuhi Nabi. Nah, musuhi Nabi ini nang paling nang tantangan nang luar biasa. Apabila dakwah keluarga pulang nang menantang, nah itu ngalih benar kita. Ngalih benar itu sudah. Fakhala yauman bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di syi'abi Makkah. Kemudian terjadi pertempuran pada suatu hari dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada sebahagian jalan Makkah atau sebahagian bukit lah, anggap di pinggir jalan. Nah, pertengkaran, nah bahasa kita tuh hendak duel. Nah, faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Rukanah, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berkata, wahai Rukanah, ujar sidin, ala tattaqillah wa taqabbal ma ad'uka ilaihi. Wahai Rukanah, apakah kamu tidak bertakwa kepada Allah dan terimalah apa yang aku ajak akan engkau kepada Allah. Artinya kan Nabi nih menyeru Islam, artinya Nabi mengajak Rukanah agar supaya masuk Islam. Qala inni law a'lamu annal ladzi taqulu haqqun la atba'tuka. Ujar Rukanah nih, sesungguhnya seandainya aku mengetahui bahwasanya apa yang kamu katakan itu benar, niscaya aku akan mengikut engkau, ujar Rukanah. Nah, seandainya aku mengetahui nih, nah aku mengikut engkau, berucap kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nih berucap lagi kepada Rukanah, afara'aita in sara'tuka ata'lamu annama aqulu haqqun. Ujar Nabi kita, apa pendapatmu jika aku banting kamu? Nah, artinya kan aku membanting. Bahasanya kita tuh membanting itu apa? Terjungkang tuh leh. Nah, ditampar terjungkang, dibanting atau diangkat, dihentak. Nah, aku banting kamu, apa pendapatmu? Ujar Nabi, apabila aku nih kawa membanting kamu, apakah kamu yakin? Ta'lamu. Nah, ta'lamu itu alima ya'lamu, itu af'alul qulub. Nah, yakin, bagaimana yakin? Apakah kamu yakin bahwasanya apa yang aku katakan itu hakun, wujud Nabi. Nah, hakun, nah, itu kan itu kabar daripada an-nama, bujur. Nah, apa pendapatmu? Seandainya bujur, kayak apa ujar sidin? Ini berucap kepada Rukanah. Misalnya kan aku nih bahwasanya kuat tuh ya Nabi. Qala, kemudian berkata nih, na'am. Nah, inggih aja. Qala, lalu Nabi kita berucap pulang, berdiri wahai Rukanah.
Nah, hatta usari'aka, sehingga aku usari'akan itu berduel akan engkau. Nah, berduel. Nah, artinya sehingga kita berduel. Nah, qala, kemudian Ukanah berucap, pakama, lalu berdiri ilahi kepada Nabi Ukanatu. Nah, Ukanah berdiri menghampiri Nabi, yusari'uhu, lalu berduel lah, berkelahi bahasa kita lawan Nabi. Falamma batasa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajja'ahu wa huwa la yamliku min nafsihi syai'an, manakala Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menampar. Nah, menampar Ukanah niscaya menjatuhkanlah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, terjatuh Ukanah walhal tidak mempunyai daripada dirinya kekuatan sedikit juga pun. Ditampar Nabi, tajungkang, terjatuh, nah lamah langsung, ada bisan kekuatan Ukanah. Summa qala, kemudian Ukanah berucap lagi, nah ya Rasulullah, biasa kita pulang biasa, barangkali terjungkang aja. Nah itu kan menyuruh penasaran rupanya, ngalihai orang jaga ininya kan merasa namun kalah itu asa halus awak, jadi ulangi aja biasa pulang mulai awal. Nah biasa fa'ada, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mengulangi nah fasaga'ahu, kemudian Nabi kita tuh membentingnya pulang. Nah, dibenting pulang Ukanah faqala ya Muhammad, kemudian Ukanah berucap, wahai Muhammad, inna hada lal ajbu li kah alif lam gitu lal ajbu jadi kah lam taukid lah. Sesungguhnya ini sungguh benar-benar luar biasa ujar Ukanah. Masuk nagu kita tadi nah sungguh benar-benar ajaib ya, sungguh benar luar biasa, artinya gencang benar Ukanah aja termasuk gencang, sudah kalah depan Nabi kita. Nah, daripada saking gencangnya. Atas Sa'uni, nah itu apa yuk, tambahan kah atau istifham kah, apakah tambahan sekolah. Atas Sa'uni, nah engkau membanting aku. Nah bahasa kita ini sungguh benar-benar ajaib. Nah bahwasanya engkau membanting aku, an tas'ani, yaitu bahwasanya engkau membanting aku. Itu an harusnya apa aja kayak itu istifham apa namanya, ada dijawabnya artinya kan sungguh luar biasa ajaib. Nah engkau membanting aku daripada saking gencangnya. Nah, kalah Ukanah, padahal orang yang paling jagau sudah paling jagau. Ada kisah juga, nah kan duel duel Sayyidina Ali itu kan waktu perang itu duel dulu, perang tanding. Nah, perang tanding Sayyidina Ali ini kan pernah kalah perang tanding, lalu jadi Sayyidina Ali ini, siapa lagi yang paling jagau pada aku? Tak aku tak akui. Lalu ambil itu ada ujar Nabi, siapa tuh di balik bukit. Nah bikin ada tangis itu, buat bahasa kita hari ano sekian jam ano. Lalu datang tuh sekalinya ada bano betupeng, bahasa kita tuh betupeng, duel lawan Sayyidina Ali. Sekalinya melacong Sayyidina Ali, kalah. Pada Sayyidina Ali gencang. Dalam riwayatkan Sayyidina Ali itu seandainya bumi ini betangking kau Sayyidina angkat daripada saking gencangnya. Nah, makanya apabila menampar itu tahu bacaan Sayyidina Ali, mati uangnya. Hendaklah bisa gini lah, ini bisa memberi
itu mati orangnya apabila tamparan Sayyidina Ali itu, tapi kalah Sayyidina Ali duel nih. Oh. Imbah itu sekalinya apa? Oh sekalinya Nabi kita buka anu nih, buka tuping, buka cadar. Oh Nabi kita sekalinya, Nabi kita gencang. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berucap nih kepada Rukanah, wa ajabu min dalika in syi'ta an angkakahu init taqaitallah wa taba'ta amri. Ujar Nabi kita apa? Dan ada di sedang yang lebih ajaib lagi, yang lebih luar biasa lagi daripada itu. Nah, daripada kejadian tadi, daripada kekuatan Nabi tadi, ada lagi insiden yang lebih ajaib. In syi'ta, jika kamu menghendaki, an anggakaha, bahwasanya aku memperlihatkan akan engkau yakni minjalika daripada itu, atau al ajibu tadi akan keajaiban itu. Nah, ini taqaitallah, jika kamu bertakwa dan mengikuti akan perintahku, ujar Nabi. Nah, apabila ikam hendak disiden hakon ikam mengikuti perintahku, nah disiden aku tampayakan lagi yang lebih daripada itu, aku perlihatkan lagi, ujar Nabi, kepadamu yang lebih daripada itu, masalah yang luar biasa. Nah, itu yang luar biasa. Faqala ma huwa, nah, ujar Rukanah nih, apa itu jana. Qala, kemudian Nabi berucap, ad'u laka haji syajarata, aku memanggil nih untuk engkau pohon ini. Nah, allati tara, yang mana pohon tersebut engkau lihat, artinya Nabi ini mengiau pohon. Nah, pohon yang dilihat oleh Rukanah. Fatatini, kemudian pohon tersebut mendatangi aku. Nah, ambah dikiau sidin, wahai pohon, ta'al, nah kemari sini, datang berjalan pohon bumaga nih, badi panggil Nabi. Faqala ud'uha, ujar Rukanah, panggil pohon itu. Nah, ujar Nabi tadi, apabila aku memanggil pohon mendatangi aku. Nah, itu kan ujar Rukanah panggil ibet bahasa kita nih. Nah, bujurkah, nah kaita bujurkah. Pada kemudian Nabi memanggil pohon tersebut. Fa'aqbalat hatta waqafat. Nah, kemudian menghadap dan berhenti di baina yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di hadapan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, dipanggil sidin, datang. Nah, Nabi menyuruh si Rukanah itu memanggil pohon ud'u itu. Faqala, oh akan dulu. Qala ma huwa, apa itu, ujar Rukanah nih. Qala, kemudian berucap nih. Nah, Nabi kita, nah, itu kan kalau Nabi kalau ad'u soko, aku akan aku akan kiawakan untuk kamu pohon ini. Nah, kayak itu artinya kan mengiau nih. Nah, mengiau. Allati taraha, yang mana engkau lihat, artinya kan pohon yang engkau lihat nih. Patati ini, maka pohon tersebut akan datang kepadaku. Nah, artinya kan mengiau nih. Nah, faqala, ujar Rukanah, ud'uha, nah panggillah. Nah, ya kala, nah ud'uha, panggillah itu pohon. Nah, itu kan ada gitu. Nah, ada waw. Nah, ya kala amun fi'il amal kada bawaw. Nah, kada bawa kecuali jamak. Ya kala damirnya antum. Ini kan amun damirnya anta itu, nah makala ud'uha. Nah, itu kan
Udah pada aha. Nah, kemudian Nabi memanggil pohon tersebut, fa'ak balat hatta waqafat bayna yaday Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian menghadap dan berhenti sehingga berhenti di hadapan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Pohon tadi berhenti mbah di kiau, sekalinya berhenti. Faqala, kemudian ukanah nih berucap nih, pakul, katakanlah laha kepada pohon tersebut, irji'i ila makanika. Nah, kembalilah ke tempat engkau. Makaniki oleh pohon apa? Damir apa? Damir muannas. Nah, damir muannas pohon nih. Makaniki. Artinya ujar kanah nih menyuruh pulang Nabi kita, suruh pang pohon itu pulang kembali ke tempat asalnya. Nah, kayak itu. Faqala, kemudian Nabi berucap pulang. Nah, menyuruh nih para jaat ila makaniha, kemudian pohon tersebut kembali ke tempatnya. Nah, ini kan mujizat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Faqala, kemudian berucap nih, nah, itu rawi oleh atau Nabi leh, fajahaba rukanatu ila qaumihi, kemudian rukanah pergi kembali kepada kaumnya. Faqala, lalu berucap rukanah nih berkabar nih kejadian tersebut tadi, ya Bani Abdi Manaf, wahai Bani Abdi Manaf, ujar rukanah nih, sahiru. Nah, sekalinya sahiru jasidin di kanah nih. Nah, tandingilah olehmu. Nah, sahiru, nah bisa hibikum, tandingilah olehmu sihir. Nah, sihir bisa hibikum dengan pemilik di antara kamu. Nah, artinya kan siapa nang harat nih bisan sihir ahlal arda, akan ahlal arda itu ada di buang huruf nida, ya ahlal arda, wahai penduduk bumi. Nah, itu dibuang huruf nida gitu. Artinya kan menyuruh menandingi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, nang mana ada yang mempunyai sihir memadahi bahwasanya Nabi kita itu tukang sihir. Nah, dipadakannya tukang sihir sekalinya. Fa wallahi ma ra'aitu ashara minhu qattu demi Allah, ujar kanah, tiadalah aku pernah melihat yang lebih sihir, ashara itu sim tafdil, yang lebih bersangatan sihirnya daripada Nabi itu sedikit dia pun. Kadada pernah aku melihat di sini nang sihirnya luar biasa. Nah, sihirnya luar biasa nih. Ada pernah insiden. Summa akhbarahum billadzi ra'a walladzi sana, kemudian Ukanah menghabarkan kepada mereka nang Bani Abdi Manaf tadi dengan apa yang dia lihat dan apa yang dia kerjakan lawan Nabi tadi. Nah, itu melihat dikhabarkannya, dikisahkannya oleh Ukanah tadi. Wa qad sabata annahu aslama wa faja bis sahabati radhiyallahu anhu. Sungguh telah sabit, ada hadis nih, bahwasanya Rukanah itu masuk Islam dan juga termasuk orang yang beruntung di sahabah. Nah, termasuk orang yang dikatakan termasuk daripada sahabat radhiyallahu anhu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di sini, berkat Rasulullah, berkat wali-wali Allah, berkat guru kita, mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa nini dato kita, dosa keluarga kita, dosa jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita bertahan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah ala hadihin niyat wa kullu niyatin salihah ila khadiatin nabi. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah
يا حي يا قيوم يا رحيم الفقراء والضعف والمساكين يا عدل المذلين يا فرج الكربات المكروبين يا ناصر المسلمين يا رحيم المسلمين اسألنا وجريتنا من أولياء المتقين واشفنا وجم في سمات المتقين واسمنا ومن الشر آمين يا مجيب السيد بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السكين وبجاه الجن وبجاه الأنبياء المرسلين وبجاه من الأنبياء المرسلين وبجاه وليا بالمكان ابن أفشد ابن سامي بن سامي بكتب الأخطاب بالأوتاد بالأخيار وبجل النيابة وبجل المقابة وبجل أفضل وبجل القصفى وبجل القصفى من الومدود نبي مدد في الحياة اللهم نسألك رحمة النبي وحفظ المرسلين اللهم أغنني بالإيمان وسينا من حفظ وأقني بالتقوى وجميلنا بالعافية برحمتك يا أرحم اللهم نسألك رحمة النبي وحفظ المرسلين وإذن اللهم أغنني بالإيمان وسينا من وأقننا بالتقوى وجميلنا بالعافية برحمتك اللهم نسألك رحمة النبي وحفظ المرسلين ورحمة اللهم أغننا بالإيمان وسينا من وأقننا بالتقوى وجميلنا بالعافية برحمتك يا رحمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين.